Azul, azul, azul fell-awen. Anṣuf yes-wen. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ansuf s les nouveaux abonnés d-ikecmen ɣur-i, tanemmirt-nwen. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ansuf s ijdiden wala iqdimen, ur ntettu ara iqdimen. Tanemmirt-nwen irkel. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo-yaki. Ɛawnet-iyi kan s la publication, ad tpubliyim, ad tpartajim. Voilà, ad temlem la chaîne-inu i widen ur tt-nessin ara, i wakken ad tennerni. Voilà, donc ass-agi wwiɣ-awen-d talubyant tazegzawt-agi, ad ssewweɣ di ticcert. Bon, atan tessam daki, heggaɣ-d daki kilu n tlubyant. Yiwet n tejɣult akka tameqqrant n wudi, sɛiɣ zzit uzemmur, sɛiɣ cwiṭ ifelfel aberkan, lemleḥ, yakk taqerrut n ticcert. Ticcert nekk ad tt-ssexdameɣ aṭas, aṭas, telha mliḥ i la santé. Donc win nebɣa, ur nettneḥmil ara, neɣ izmer ad isenɣes. Voilà. Yakk à la fin, suqmeɣ cwiṭaḥ lmeɛdnus. Bon, ad bduɣ, aql-i ssardeɣ-tt-id, gezmeɣ-tt, ad tt-rreɣ ad tfur, ad tt-id-sfurreɣ. Parce que je préfère asfurru wala teww deg waman. Voilà. Ad tt-rreɣ akkaki ad tfur. Yeɛni, c'est une recette teshel maḍi maḍi. Donc, lḥaǧa ay ibeddel akkaki bnadem. Twalam, nettuqim en sauce, s useqqi, et cetera. Donc, c'est pour changer. Voilà. Ad tt-ǧǧeɣ ad tfur, ad teww, mbeɛd ad uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura tewwa-d tlubyant-nni. Xedmeɣ-d daki snat n tjuɣlin n zzit uzemmur. Ad s-d-rnuɣ tijɣelt-agi tameqqrant n wudi. Ad s-d-rnuɣ ɣer daki ticcert. D-rnuɣ ifelfel aberkan d lemleḥ. Voilà. Ad s-d-ḍeggreɣ tura talubyant-agi. Ad teqli di zzit-agi d wudi. Tura ad tt-ɣummeɣ, ad tt-ǧǧeɣ, de temps en temps kan ad tt-reggwiɣ akka cwiya, bac tmijuṭi s leɛqel, s leɛqel, ad teww ticcert, u talubyant ad tekcem deg-s, ad yekcem deg-s udi, zzit, ad teqli cwiṭ, mijoter. Voilà, dans waḥed 10 minutes. Atan tura tewwa, terna un quart d'heure i suqmeɣ akka. Ur s-rennut ara aman, teqli kan s waman-is-nni, s aman nettat, bien sûr, yakk zzit-nni d wudi. Ça sent très bon. Bon, ad as-d-rnuɣ tura cwiṭ n lmeɛdnus, akka ad yekk deg-s. Ça va lui donner un bon goût. Voilà. Ad as-d-rnuɣ cwiṭ. Très bien. Voilà. Ad tt-ǧǧeɣ daɣen ad tmijuṭi kan cwiṭaḥ akka, d aya. Elle est prête. Voilà. Ad s-d-uqmeɣ cwiṭaḥ tura lmeɛdnus. Voilà, elle est prête. Ssarameɣ ad ken-teɛǧeb la vidéo-yaki. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires. Ma yella acu i ixuṣṣen, neɣ acu i tebɣam. Partagez-t avec les amis et la famille. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.